Чӑваш Ен наци телевиденийӗн эфирӗнче ҫӗнӗ хыпарсен кӑларӑмӗ. Студире Надежда Яковлева. Сывлӑх сунатӑп. Пирӗн паянхи кӑларӑмра. Шӑмӑршӑран Кёнигсберга ҫити ӳнер музейӗнче вӑрҫӑ вӑхӑтӗнче сӑнӳкерчӗксен куравӗ уҫӑлчӗ. Тӳлевсӗр спектакль. Оперӑпа балет театрӗ куракансене кӗнекепе килме чӗнет. Плащаницӑна илсе тухни паян православи тӗнне ӗненекенсемшӗн аслӑ эрнекун. Чӑваш Ен делегацийӗн кӳршӗ ҫӗршыври ҫул ҫӳревӗ малалла тӑсӑлать. Беларуҫ Республикин Президенчӗпе Александр Лукашенкопа тӗлпулу иртнӗ. Унта икӗ республика экономика, культура тӗлӗшӗнчен тачӑ ҫыхӑнса ӗҫлесси пирки калаҫнӑ. Предприятисемпе организацисен пӗрлехи проекчӗсене сӳтсе явнӑ. Беларуҫ тата чӑваш предприятийӗсем тахҫанах пӗр ҫыхӑра ӗҫлеҫҫӗ пулин те пирӗн пӗр вырӑнта тӑмалла мар, ҫӗнӗ енсемпе малаллах аталанмалла, пӗлтерчӗ Александр Лукашенко ӗҫлӗ тӗлпулура. Чӑваш Республикин Пуҫлӑхӗ Михаил Игнатьев Беларуҫпа чӑваш предприятийӗсем пӗрле ӗҫленине, хальхи экономика лару-тӑрӑвӗ ҫыхӑнӑва тата ытларах аталанма май панине пӗлтерчӗ. Ял хуҫалӑхӗ пӗрлехи тытӑмсенчен пӗри. Ку вӑл техника туянса сутассипе кӑна ҫыхӑнман. Эпир пӗр-пӗрин ӑслӑлӑхӗпе паллашма, вӑрлӑх кӑларма, ял хуҫалӑх культурисене селекцилеме, агрокомплекса аталантарма вӗренме пултаратпӑр. Выльӑх-чӗрлӗх ӗрчетес енӗпе Беларуҫ вӑйлӑ аталаннӑ. Эпир хамӑр опыта Раҫҫейре сарма хатӗр, хушса каларӗ Беларуҫ Президенчӗ. Александр Лукашенко ҫавӑн пекех Беларуҫпа чӑваш халӑхӗсем ӗҫченлӗхпе, тӑрӑшулӑхпа пӗр пек пулнине каларӗ. Чӑваш Республикин представителӗсем Беларуҫри кирек хӑш предприятие ҫитсе ӗҫ опычӗпе паллашма пултарнине пӗлтерчӗ. Юлашки виҫ ҫулта ҫак икӗ республика хушшинче суту-илӳ ҫаврӑнӑшӗ икӗ хут ӳснӗ. Электротехникӑпа реле хатӗрӗ кӑларакан Шупашкар предприятийӗсем Беларуҫре хӑйсен партнерӗсене тупнӑ ӗнтӗ. Кунта ял хуҫалӑх ӑслӑлӑхӗ вӑйлӑ аталаннӑ. Пирӗншӗн вӑрлӑх, пахча ҫимӗҫ культурисене, выльӑх-чӗрлӗх ӗрчетес енӗпе пӗрлехи проектсем питӗ кӑсӑклӑ пулӗҫ, терӗ Михаил Игнатьев. Республика кӑларӑмалли Алена Алтухова, Регина Кубайкина, Евгений Анисимов. Чӑваш Ен суйлава хатӗрленет, аса илтеретӗп. Авӑн уйӑхӗн 13-мӗшӗнче республика Пуҫлӑхне, муниципалитет ертӳҫисемпе депутачӗсене суйламалла пулӗ. Анчах малтан Единая Россия парти пӗрремӗш хут праймериз ирттерет. Шупашкарта вӑл районти суйлавран уйрӑлса тӑрӗ. Кун пирки паян брифингра каласа пачӗҫ. Праймериз парти суйлавӗн пӗрремӗш тапхӑрӗ. Унта хулара пурӑнакан кашни ҫынах хутшӑнаять. Праймериз Шупашкарта ҫу уйӑхӗн 24-мӗшӗнче иртет. Мала тухнӑ кандидатсем авӑн уйӑхӗнчи суйлава хутшӑнаҫҫӗ. Паянхи кун хулари 21 округра пӗтӗмӗшле 178 кандидат суйлава хутшӑнма кӑмӑл тунӑ. Сентябрьте иртекен суйлавра хутшӑнаҫҫӗ 21 округ тоже. 21 округра андамандатный список пулать кандидатсам, андамандатный округпа каякансам и партийный округпа. Каждый партийный округра виҫӗ ҫынран вот кандидатсам пулаҫҫӗ. Праймериз иртнӗ кун ҫу уйӑхӗн 24-мӗшӗнче Шупашкарта 110 суйлав участокӗ ӗҫлӗ. Вӑхӑтне кӑшт каярах пӗлтерӗҫ. Хальлӗхе палӑртнӑ тӑрӑх, ирхи саккӑртан 14 сехетчен пулӗ. Унччен кандидатсем хулара пурӑнакансемпе тӗл пулӗҫ, хӑйсен программисемпе паллаштарма пултарӗҫ. Республика кӑларӑм валли Алена Алтухова, Андрей Спиридонов. Чӑваш Енре 24 пин ытла ветеран кӑҫал юбилей медалӗсене тивӗҫӗ. Шупашкар хулин депутачӗ Александр Андреев Галина Николаева патӗнче хӑнара пулнӑ май ҫак хисеплӗ миссие те пурнӑҫларӗ. Вӑрҫӑ пуҫланнӑ чухне Галина Матвеевна 16 ҫулта тултарман. Саккӑрмӗш класс пӗтернӗ. Каникул вӑхӑтӗнче кашни кунах колхоза ӗҫлеме кайнӑ. Мӗн пӗчӗкренех ӗҫпе пиҫӗхнӗскер 12-ре ӗнесем пӑхнӑ. Тыр-пул вырнӑ чухне, ҫӗрулми кӑларнӑ чухне те ӗҫрен юлман. 1941 ҫулхи пӗр ҫуллахи кун халӑха ял совечӗн ҫуртне пухма хушнӑ. Районтан килнӗ ҫын тутине ҫырта-ҫырта, куҫҫульне ҫӑтса вӑрҫӑ пуҫланнине пӗлтернӗ. Хӗрарӑмсем, хӑшӗ-пӗрисем уже вӑрҫӑ мӗнлине вӗсем лайӑх пӗлеҫҫӗ. Мӗн вӑл, мӗнле вӑл вӑрҫӑ. Вӑл вӗсем пуҫларӗҫ вара макӑрма. Но мӗн калас ӗнтӗ, калаҫнӑ пирӗн чухне вӗт радио пулман ялта. Свет пулман. Электрификаци Чӑваш Республикинче ҫав пӗр 50 ҫулсенче анчах пулнӑ. Фактически керосин лампа радио пулман. Вара включить турӗҫ радио, сельсовета сразу проволочный. Вара унта ҫакӑн пек тарелка ҫакнӑ. Галина Матвеевна вӑрҫӑран хӑранине астумасть. Вӑл каланӑ тӑрӑх, ӗҫлекен ҫыннӑн ытлашши шухӑшлама та вӑхӑт ҫук. Вӗсен хӗллехи сивӗ уйӑхсенче окоп чавма тивнӗ. Вӑрҫӑ вӑхӑтӗнче апат-ҫимӗҫпе тумтир таврашӗ ҫитмен. Хальхи пурнӑҫ малтанхинчен чылай лайӑхрах, тет вӑл. Халӗ ӗнтӗ, конечно, астумастӑн. Мӗнле хӑранӑ-и, хӑраман-и, но все равно шутланӑ. Все равно вот пур вӑл чун, этот, чун калай ходил. Все равно пирӗн ҫӗнтереҫҫӗ тесе. Пирӗн патра кунта вӑрҫӑ ҫитессине эпир хыҫҫан та ӑна мӗн туман. Но только единственное жалко пулнӑ, вот, вот пурте хӑранӑ, салтака каяҫ, килмест унтан. Вот. Или этот, аманса килеҫ. Пирӗн ман хаман аппан упӑшки тоже вӑл первый вот аманса вот килчӗ вӑл мӗнпе урине татнӑ он вара мӗнпе ҫӳретчӗ унта костыльпе кайран ушла. 1944 ҫулта Галина юлташ хӗрӗсемпе пӗрле Мускаври Плеханов ячӗллӗ халӑх хуҫалӑхӗн институтне вӗренме кайнӑ. Ҫавӑнтах ҫӗнтерӗве кӗтсе илнӗ. Кӑҫал Галина Матвеевна 90 ҫул тултарать пулин те пурнӑҫа юратма, унӑн кашни саманчӗпе савӑнма пӑрахмасть. Республика кӑларӑмали Алена Алтухова, Анастасия Алексеева, Сергей Рябчиков. Ӳнер музейӗнче Шӑмӑршӑран Кёнигсберга ҫити ятлӑ курав уҫӑлчӗ. Унта Александр Коноваловӑн вӑрҫӑ хирӗнче тата салтаксем каннӑ вӑхӑтра ӳкернӗ 156 ӗҫне тӑратнӑ. Александр Коновалов Шӑмӑршӑ районӗнчи 1920 ҫулта хресчен ҫемйинче ҫуралнӑ. Шкул пӗтернӗ хыҫҫӑн ял хуҫалӑх академине вӗренме кӗнӗ. 1939 ҫулта ҫара кайнӑ. 41 ҫулхи ҫу уйӑхӗнче Гомельти ҫар училищине вӗренме кӗнӗ. Уйӑхран вара вӑрҫӑ пуҫланнӑ. Шӑпах унта сӑн ӳкерме вӗреннӗ те вӑл. Вӑрҫӑ хирӗнчи артиллеристсем валли фотокартӑсем тума хутшӑннӑ вӑл. Ленинграда хӳтӗленӗшӗн, Кенигсберга илнӗшӗн, Тӑван ҫӗршывӑн Аслӑ вӑрҫинче Германие ҫӗнтернӗшӗн медальсене тивӗҫнӗ Александр Коновалов. Кураври ӗҫсем журналти сӑнӳкерчӗксенчен уйрӑлса тӑраҫҫӗ. Салтаксем ӳкернӗскерсем вӗсем ҫарти пурнӑҫа тӳрремӗн сӑнлаҫҫӗ. Курава ӳнерҫӗ мӑнукӗ Александр Плешков тата Шупашкарти Александр Мовчан фотограф йӗркеленӗ. Сӑнӳкерчӗксене ҫӗнетме ҫӑмӑлах пулман. Вӑрҫӑ вӑхӑтӗнче вӗсене упрасси пирки никам та шухӑшламан. Паян вара шӑпах вӗсем 70 ҫул каяллахи пулӑмсем пирки каласа параҫҫӗ пире. Республика кӑларӑм валли Татьяна Раевская, Екатерина Кудряшова, Александр Петров. Аса перни вӗҫленсе пырать. Православи тӗнне ӗненекенсем Христоса сутнине, ӑна пӑталанине аса илеҫҫӗ. Аслӑ эрнекун чиркӳсенче плащаницӑна илсе тухаҫҫӗ. Плащаница термин Турӑ кӗнекисенче 16-мӗш ӗмӗртех тӗл пулать. Ун чухнех чиркӳсенче ҫак илемлӗ те пӗлтерӗшлӗ кӗлӗ иртнӗ. Чиркӳ варрине ҫулталӑкра пӗрре алтарьтен Христос тупӑкра выртнине сӑнлакан турӑш, плащаница йӑтса тухаҫҫӗ. Службӑра хурлӑхлӑ юрӑсемпе кӗлӗсем вулаҫҫӗ. Ятарлӑ канон Христоса пӑталани тата Турӑ Амӑшӗ ҫакӑн пирки хурланнине пӗлтерет. Плащаница Мӑнкунхи ирхи кӗлӗччен тӑрӗ. Паян Аслӑ типӗре апат йӗркине чи хытӑ тытса пымалли кун. Ҫак уйӑхра кӑҫал та йӑлана кӗнӗ пӗтӗмӗшле диктант иртӗ. Вырӑсла ӑна ака уйӑхӗн 18-мӗшӗнче ҫырма май пулӗ. Акци 500 ытла хулара иртӗ. Антарктидӑри экспедици ӗҫченӗсем те хӑйсен пӗлӗвне тӗрӗслеме пултарӗҫ. Чӑваш Енре пурӑнакансене Илья Ульянов ячӗллӗ Чӑваш патшалӑх университечӗн ҫӗнӗ корпусӗнче тата Ҫӗнӗ Шупашкарти улттӑмӗш гимназире кӗтеҫҫӗ. Анчах халӗ ӑна аудиторисенче ҫеҫ мар килтен тухмасӑр та ҫырма май пур. Текста Total Диктант РУ сайтра вуласа парӗҫ. Унсӑр пуҫне Чӑваш чӗлхи кунӗ умӗн ака уйӑхӗн 24-мӗшӗнче чӑвашла диктант ҫырма май пулӗ. Пӗтӗмӗшле чӑваш диктантне виҫҫӗмӗш ҫул ӗнтӗ радиопа тата интернет урлӑ итлесе ҫырма пулать. Оперӑпа балет театрӗ наци библиотеки йӗркеленӗ Ял ачисене кӗнеке ыркӑмӑллӑх акцине хутшӑнма чӗнет. Ака уйӑхӗн 17-мӗшӗнче оперӑпа балет театрӗ «Сарпике» спектакле йыхӑрать. Анчах кунта килекенсене хӑйсемпе пӗрле ача-пӑча кӗнекине илсе килме сӗнеҫҫӗ. Шӑпах ӑна билетпа улӑштарма май пур. Ыркӑмӑллӑх акцийӗнче пуҫтарнӑ кӗнекесене Чӑваш Енри ял библиотекисене салатса парӗҫ. Ҫакӑнпа пирӗн паянхи кӑларӑм вӗҫленчӗ. Эпӗ сирӗнпе сывпуллашатӑп. Чипер юлӑр. Канмалли кунсене лайӑх ирттерӗр.